Tam sim no pos huab kawg nkaus na, peb tseem tuaj mus txhaj khoom rau nram Vam Coob no, peb cov khoom ntau kawg thiab loj kawg. Tuaj txog ntawm no ib qho nws qaij qaij lawm na, ces peb tau mus kho dua na. Kuv coj peb mus saib qhov kev nce nce toj thiab ces rov qab kho dua no dua kho dua na. Nyuam qhuav mus twb tsis tau dhau, twb tsis tau nto 100 thiav twb kho. Ntau kawg no, 10 pob, 10 pob li no. Tseem muaj qhov, lawv tau muaj ib txoj qaij nraud xwb tuaj sab nraud ib yam li puas tas neb hais kuv. Yog li mas ib teg kho kiag rau. Ua yus. Nqa qhov nyiaj no mus yuav ib txoj tim ko, mus yuav ib txoj tim ko đề phòng rau leej twg txoj piam li cas na. Nqa 10 txheeb no mus yuav ib txoj tim ko. Koj lub puas kho, kho mas kho kiag koj lub thiab tso. Peb nyuam qhuav mus, peb nyuam qhuav mus 100 thiav xwb na, kho ob lub tsheb. Zoo zoo ntawm nws qaij tau lawm. No teev dua kev na, no tsog leeg tes them laiv tsis tau na. Teev dua kev no na, txuas pas no na. Ub, yog koj lub koj txuas ntshe, yog koj lub koj txuas ntshe kuv txuas kuv lub thiab yog. Peb ze, ob ze ob niag twm thiab ze ntawm npem ko, peb ze ko.